C'est dommage pour une nouvelle vidéo sur Assembly 3D. Et on va aller dans le sandbox. Allez. J'adore le sandbox. Ah. C'est comment tu viens, vous? Donc. Là, tu fais la bonne touche. Hop. D'accord, tu peux pas ne pas parler quand tu es là. Bien sûr, correctement. Je suis là, c'est correctement. On s'en fout. Oui, oui. Ah, hop là. Résultat, voilà. Il va bien le phare là. Pas mal, des problèmes de bruit. Toujours pas bon. C'est toujours pas bon. J'en ai marre. Voilà qui est. Voilà. Ça traverse maintenant l'Atlantique. Voilà, voilà rien. Super bien fait ça maintenant.
c'est toujours pas bon. Toujours pas bon. Oh là là. Bebas. Mana aku? J'ai oublié l'autre ticket là-bas. Oh oh. Alors on va s'amuser un petit peu. Tu me regardes pas. Il danse. J'aime pas, j'aime pas. Oula, il est... Yeah.
ND. Jackie qui est là en vacances à ND. Partir à l'hôtel ici. Voilà. C'est comme si de rien n'était. Ah bah il est chouette cet hôtel. Et il me suis super bien garé en plus. Mais cesse de faire le pitre, Gérald. Ah. Attends, wow. Ils ont bien fait de nous donner celui-là, non? Voilà. Oui, par contre, il tombe en ruine. Il tombe légèrement en ruine, ce truc. Voilà. Oula. Voilà. C'était des chouettes vacances. Hein? Ouais. Les chiens sont petites là. On est passé dans le lit, c'est 5 minutes. Magnifique maison là-bas. Oh mais c'est pas vrai ça, je perds toujours les roues arrière. Et qui m'a filé un déchet pareil? Bon pas grave Gérald. Attends. Voilà. Oups, non, attends, c'est pas par là l'entrée. L'entrée c'est là. Décidément, tout en ruine ici.
Quand toujours en vacances avec ça, moi. Gérald. Ah. Et Gérald, tu es mort. C'est encore un coup de Casimir. C'est comme la touche, j'ai appelé un ministre quand il... Attends. Bon. On s'en fout de combien touche les ministres. Casimir, tu vas payer pour avoir tué. Protection policière, véhicule... Casimir, tu vas payer pour avoir tué Gérald. Et Nathan. Toi, ta belle voiture, ouais, je lance ta belle voiture. Oh, le poteau qui est l'autre poteau. Hop là. Oh Gérald, tu es là. Ça va? Oula, il a un léger problème de bras. Eh bah pas Gérald, il a un problème de bras, il a les deux bras au même endroit. C'est quoi ce bordel? Ah c'est bon, ça revient à la normale. Tu me déçois beaucoup, Casimir. Tu me déçois beaucoup.
Salut Alex, ça va? Comment ça, je suis moche? Comment ça, je suis moche? Oui, Alex. Gérald. À nous deux, Alex, maintenant. Bon, allez, à plus pour une nouvelle vidéo.